Það er ekki á hverjum degi sem stærsta farþegaflugvél heims lendir á Keflavíkurflugvelli en í dag kom Airbus A380 hinga til lands til þess að æfa aðflug í hliðarvindi. Æfingaaðstæður voru kjörnar en vindhraðan á vellinum mældist vera á bilinu 35 til 45 hnútar þegar vélin lenti skömmu fyrir klukkan 1 í dag. Þar staldra hún ekki lengi við, heldur tók aftur á loft og gerði í framhaldinu nokkrar aðflugsæfingar sem tókust vel. Það er óhætt að segja að það hafi verið magnað að fylgjast með því hvernig flugvél af þessari stærðargráðu getur athafnað sig í loftinu og ekki síst í jafnmiklu hvassviðri og raun bar vitni. Til gamans má geta að vélin fimm sinnum þyngri en Boeing 757 vélar sem eru algengar á Keflavíkur flugvelli. Heildarþungi Airbus vélarinnar nemur því 560 tonnum. Miðað við að A380 flugvélarnar geti flutt 500-600 farþega og farþegarými á tveimur hæðum. En enn er beðið þess að þær fari í almenna framleiðslu og sölu.